koni ye chogome afora me uluba fe uka video ye ulube kofe video ye tenni no anko bolon koni mumen de be kurudoro subhanallah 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 bolon koni mumen de be kuru Cheikh Abdallah Bumba ye ke chogo min fo ninde do Cheikh Mamadou Salihu Semune ke chogo min fo ninde do bo harim be do ka video ya le ba ke chogo min ote ale ba bolon koni jote subhanallah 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 mana kuru sabare talawa ka kuru sabayin ka subhanallah fo subhanallah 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 iba kuru subhanallah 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 iba kuru o chogote anya minye hadisa ukono gumbaji nunu ya tawsiri chogo mi semunu ya tawsiri chogo mi o chogote subhanallah be bolon ko ni mumen kuru subhanallah ba kuru turi subhanallah ba kuru subhanallah kuru subhanallah kuru duru tan ni nyewa ube saga ka subhanallah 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 tanten ni nyewa iba jate kata ni chogodela aha bo kodo ko anka wa bila siralike musawiye munu alhamdulillah no be sunna kono be hijabu do bo ko ube bo che kasdu kono uta sarima ube ni do ya sarima fana ni ko akanata ata to etala abeta anka bila siralikuye bo ambe bila siralu munun kuye tanke hada maden kera sutura be chogo mi sisa la gosi mimbe muso sutura li e wanno fe sisa ki far kolo be sutura la gosi ni mimba kofe aduno fe ambe jinya tile minna ni muso mi sera kalimani ya soro kala nya siranya soro yi fal koro be sutura bo yi jija alai hakimin bila ika iche fanfelatna iki janto fanala Qur'ana kuna la de ko rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i ako ce de jo bagay musoka mana muso ini ce na yi furu ini njuru bale de bolo bo ikana bo tani yorola ikana tani yorola abi ce de bolo hadisa do nana aya do nana la ko oli rijali alayhinna daraja ako ce de ka daraja be musoka muso ni eni ce ifurula iba ka sokono ale debe esanfe ika koko ni ba ke abesara ale de la bo ciden ka hadisa do nana ko ija sallati almar'atu qamsaha wa samati shahraha wa hafijati farajaha wa atati zawjaha qila laha yawm alqiyamati idkhul min abwabil jannati siti ciren ku muso akonni ka farda salli duru salli a chokola ika sungalu mi sunu ika farda yoke ika tafe bolo koloshi itura icheko akoy kam minke ayi nyamra ni minye ni ala sosote yi che la doka tu cheko kalabato fenna minte ala sosoe ku yomal qiyamah do ala ba fo malikawiye imuso mashina ku ka fuye ko arjanna da segin be yelelen fulaye da min kadiye donay inye hera bayde abi suru minna tuwice ko de ikato ce ko fe ciden ka hadisa do nana akon muso kana bo ice ka sokono na majendima kana jeni mugosie ka do ce ka dukono iyere ice te jenana min ka do ka dukono kana tigi do ka dukono ona na hadisa kono cide mo fo sallallahu alaihi wasallam bali ala bato fule ala bato munye nafila cide ko muso kana nafila su ako tanki cebe ate tama yorola ina be nyugon ka dukono akoy kana nafila su ke ni ma sarama basa ka hakke de bika hari tile felala aba hakke to na mako jorila aka hakke bika ka hakke dama wakati be oriya to ciden ko kana su ni ma sarama ni nafila sundo na ye jendi mai kasu ikasu
na ma jendi mai kanasu wala to don ka ko ni nafila sunke ima jeni ni chefe uba ma jenai tilefe na mako jore ma dagara aka sema ki kasunci aka hakin be sunye nafila sallibo o chogola sufelala e kera muso nafila salli bagaye chogo chogo e bado wakati min kan nafila bi ce dogo amma ko bila na manya mariya di ma ko kan nafila wakati mi kan nafila ke baka hakede di na yajje na nay wakati mi ben nafila ke nonu ni bato ye janko jinya ko ni ala yere ka bato ye finu bato ye nafila ko de ce ka hakke bone awa cire sallallahu alaihi wasallam puru ka muso ce ka hakke na kagri a musoka akuni ala tunu nyamariya di alema ko aka mugo nyamariya ika sujudu bi mugoye ko muso ale tumbe muso de nyamariya ka sujudu ba ce hakke chama min baka wodiya tuni hadisa na ngona Sheikh Islam bin Taymiyyah ya hira hadisa chama ayuna te akuni hadisa ya hira ni ayon muso ni furla iyado alaka hakke kofe kiden ka hakke kofe hada madin de la bangi baga de ka haketewa me akoni muso furula yice ka hakke bi ka kateme bangi baga fula ni muso koni furule be ce bolo ce ka hakke de bi ka kateme bangi baga fula ka ni fa ko karasanna yice ko kanata ni ba ko karasanna ni ce ko kanabo ale hakke bi ka kateme ifani baga donc muso ku jantun nina ukannin korosi abe sallumunna abe sumunna na tafi ukacinya ibolo ukacinya au bolo ciden ko muso ni bafe ini dimi kana se alama i kana saki ce diminen to ikoro muso ciden ko ni fature ce diminen bi koro e way kado ala fana diminen bi koro de hari sufira la kunni ce yini dilala ibanna ice shira adimineno awa fo kata duguje ko fo kata duguje ala fana diminen bi korode fo wakati ni ce ni aje nyine ka yafa nyina fe sino ka ce diminen to ye ikoro fo kata wakati mi ka misondi aka je ko ala fana diminen bi koro awa malika be sanfe abebi danga ala kan malika be bi danga donc ambe mi fo bila sirali kata muso mo wenne munde ewa cewu fana ambe bila sirali munduma bo iyere fana kan muso ni ayato ikanna ni ko kana tayuro mi ateta ni ko tayuro mi beta ifana ki janto wala tayuro mununya bolo sinji tuguye abama ko do bala fama ko do bala tali mununya sinji tuguye na mata nu badja te sinji tigelaye ce fana ka janto oloro sugula ni ala sosote ibe se ka jenda ma chogumi na beta bona tara ni rebado ala soso de be ni ale fana tara te kisala soso ima iba bali o yoro mala soso in koso ambe min fonni yoro lawe ninde anye ko fo chama fone na ko mo do ko menye 30 fetier nouvelle ko do de nana ale tereke do nana sagadi alema ko nouvelle bo ko ale ko tiala nouvelle a tebbe islama ka fete ko ale sagayi sagi ha ko be loise de la nyogon kerefe minye sagada ma no be loise de la ube nyugon korfa ye sagada ma le sagasagi ka kuma surunya do ko amanka sagayi sagi kuni atereke do asigi nyugon do akanka mina ko abe faranfansa nyini nununa balumo anka do fala anka do sigi nyugo hakewo teri gasio bange baga gasio jinya hada maden kele gasio
beka hakke be jonka hakke kofe alaka hakke fonka ninde do alaka hakke be hakke be sanfe folo alaka jenyini be jenyini be sanfe folo alaka jenyini ude be jenyini sanfe ni be fen jenyini ka fen ni sonja ala de jenyini Allah wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu aya laba ha in kanu mu'minina mu'minu do uka ala de jenyini folo ani ciden ko tanyana mai ala ka jenyi min kadi alai ciden ka jenyi min be ka tasiramu min mugo be fen jenyini yitereke do imanka sageo sigi nyondo imanka sageo ala ka hakke de be hakke benye ala ka jenyini de be jenyini benye ciden ka jenyini de be jenyini benye mugo de sara kanunu de fam wode yato amba aisha tuka hadisa do bene na ya sabe katamawiya ma ako ciden ko mani litamsa iridallahi bi shaqati an-nas radiyallahu anhu wa arda anhu an-nas wa man litamsa iridan an-nas bi shaqati Allah shaqita Allah alayhi wa asqata alayhi an-nas mugo ni e alaka jemini ni kadi alay ni alaka dina beta nego de ke hari jinya be kadimin koro ala be jeyi koro jinya be dusukumbe ala de doro abe mugo jeyi koro bon ni mugo min ko ne ka hada madon jeyinde ni alaka dimi kono ni ndebbe alama ko ninde bebbe mugo ma ninde mugo ka gashe ni de ode ke kasura tebbe alama ala be dimi koro mugo ka dusukumbe ala de bolaba be dimi koro donc an kan ni famu de mu veli mu fulen ye taranci mu fulen ne an kun mu ye haramu ye kafaran nasarauka unisun jala haramu kan nasara kafaran nasarauka ufete la haramu kafaran nasarauka akadu dila haramu aw yire islamu ka kadu du nyugo ma kon nasarauka fete haramu anu kan nyugo fo haramu e wa hari akaka barau bila hari jamana fulen ni barau be bilani nouvelier utranche ni baro be bilana be haram abe haram islamia sarala ahkamu ahli jimma ibn qayma yenni be fo akolo silamo kanu ka baraw bila ko kam madrasa datu ko ka kala yoro datu ko nouveli ko tarante ni be haramu anka yahudiyo kaswa e wasibiri samedi an kan ka barak silamo ko jamana wala ka barak bila ni samedi haramu nasarau ka dumasi islamu ka baram mina bilani ye ko ke illa fi adonya be haram do yamma min be islamu ka ani kin filin yere la o min be islamu ka bi ala yere de ba dando awa islamu fule har an ka fulo mo o ka konyu bebbe juma donde ma munna o ka domba de juma an ka fulo furu dombe tunye juma donde o no ko de la balaw mana juma donde yu ka dugo ko salliye yu ka furu biama mais 600 ewa muni awsoro kuma yelema muni awsoro dusku yelema dumanya awsoro hari an ka furu 600 den kundiru abe bilala nin duma sidela sa hari den kundi silama yere hara kan muso jiginare a den kundi de hari ni den kundi abe ewa kari ko fede ube abe duma sinye de fo aka be duma sima aka furu fo aka be dumasima munun ye balaw bade islamu bulani haramu balimo balima aw ma do kamu be nyonya nuna doni ka ko ni yayi ebe tugu mo la aka kanna ebe tugu mo la aka sallula abe ko mi e yayira o kausa e obe fusamanta do di o tigima eka kasoro be kanka tugu jiya mo be jiya hada mo de be kanka tugu islamu de la jiya hada mo dembe abe kanka tugu silama de la ede kanka kunye fembe la ukake huma misali ya fembe ukaude la dege niya ebe mugo la dege ka faraka ka kola obe munira e ya ira de nimbe nenye ninkausa ne ode ado ibe tuga ko e pi mun nasara ni sallimu no kelin fulen nenye abe nasara kanu de wole katima
silama fana ka kafiri kanu dusukunna o yi kafiri yalen de yere ki bo silama kono siatele ka kafiri kanu dusukunna o bi kafiri yere de ki bo silama yere kono ubafu odema almuwalat ala yu haramu yade la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hada Allah wa rasulahu ولو كانوا آباءهم أو أبناهم أو إخوانهم أو وسيرتهم kata aya laba ala ko ite mo sisoro ni mu'mini de do na be mo kanu mo minye ala soso ka tide soso ite mu'mini soro na bo tigi kanu har no tigi kera faade har no tigi kera adende har no tigi kera balimade har no tigi kera kabila mo de ite mu'mini ko ni soro na be ala jugu na bo kanu ne aw islamu de ben nasaraw kanu kan nasaraw ka salli kanu fa bin nisan jami'e sahaw be faga wa siwo be faga bawo be faga petare no be gosi mo be ni petare nununci abila i hakili la nima tubi sani saya kasima wuri min do na petare la fo qiyama do ala ki joki nyinen kala ama do do yorola fo qiyama ala ki nyinen ka wuri min do na petare la ala ki nyinen kala afula na petare ka iye ala ka jojo tonya naye fo yomal qiyama be kani ka hakke min la qiyama keneka ye jojo tonya ni petari kanye fo qiyama be kani ka hakke minila qiyama keneka awa ye petari gosini nasaraw ka sallim min fanaye ye haramu ke ka junubu ke ni alama farika bi fune kata kafiriya yerema ni mo ye kafiriya kanu kera kafiriya ala ko mu'minite kafiri kanu mu'minite kafiri kanu ni mo be loase naw ni e wakado dibala aka saga imbila ka di masalli bake silamo salli yode salliba akabila akasaga dima salliba akabila sallincini akasaga dima ni nouvelle saga kado empoisonné kado mununde posone de donembe nin kado sugola atigi posone de do ikono mogo be kado dima nouvelle la mogo be kado dima tarantela ama kado dima de aye posone ni haramu de do ikono ni mogo ni posone na ema ina de lo asila chogo isi no chogo ani posone na ka dima iba miya ko hari kunu do ya fonye ya derisu kofe ko ewa misiri do kono gudda be kata sunama ko ye wajuli kala do soroye ku ya nyinenka bo ku ko ewa taranje la ni mogo min na sogo dima ka ku sogo ko nete sogo sagide sogo ko mina ko nete sogo sagide ai posone de ma do sogo la ka dima ni woni li kala sugu jumay ni ñu karamu sugu jumay ñu do mu fili jamana kono ko alete sogo sagi aha ala yironi fo qur'ana kono ma hulla li ghayri allah bi wa ma jubi hala nusubi ibodu ko ete sogo sagi sogo min fara bori la ibodu sogo min ala tana to fora la ibodu ko ete sogo sagi e fana be sigiri e wa seji kono sunne misiru la ko be wajuluke ko ete sogo sagi no mi ko ko do fana ya nyinenka ko ne ka se nka se tobi nka sokono kadila nka sokono ndo nka dobe chogori akuni yere ya do konni sogo e wa se tobi nka dewnye utebo kata yorowre basi talaika tobi wallahi billahi tallahi nima tuba labi nyin kan na qiyama alabi nyin kan la qiyama de wala taghfu ma laysa laka bihi lim inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula hada mu de kana kuma fenna min do ne tibolo akaro akatiro akanyo ibusuko qiyama la bi nyinin kan nimbela e pika fenfo ala kan min do ne tibolo ala nani fulan ko fayde fara nyugonka wa anta shirku billahi wala tumama yufulan kafu yafu ko wa anta hulu ala allah ma la ta'lamun dole ko fulan kafu ya folen kofe ala nana ka fenfo alaka min doni tibul ala yodda fulan kafu yaka ko yayira ka fenfo alaka min doni tibulo ani fulan kafu ya de kele uba ka jugni fulan kafu ya re donc doni ka ba mi duwatu sugu munu fulen ni nye atigisi ya fo ka faraka ko mi shiri ko fo kishaneri chaman de be mene ko fo ale ni do signe ni on kere fo wala min de do no ba no ya wala ande fonctionnaire chaman fana be o kani o kuma sero be dina cinya de lamme be dina cinya de fe
obetewo nimbe kanyi ayanu ya bolo ayekun ko shima labara de cide ne wa salafu salihu yode fo ko man tatabba ruqaso faqad tajandaga ko ni mu'mini Allah jede ni to ni ke bawo yekuma munu fo ko be lajele ko kono katomo to ne de ko munun ta kanno inota min ta ka gri ino bila ko munafiqide man tatabba ruqaso faqad tajandaga ni mugo tugura doni ke bawo kakuma no kafatawo min kan no ebo de takabara kana min ka gele bo bila ko ye munafiqide fasikide ye munafiqide awa awajuru kila sugu yungu bula nununa palasi nyini ani na wulila doro donc doba a bolo kuro ni wajuru sugu diara min ye doro ba bolo kuro doro ka dama ye tasma mina katana ubeni ni ko sumfu nunune ka tasma mina katana na ko wajuru kila ko adimi yale mina de ko mitimami a wulila ka jo ko aka ewa kunshi go fo shenka ko aka kunshi go fo shenka ko yele wajuru kala min fa mun yana wuta ajate de mina ko adimi min ya de mina ko ni domo do na de ni wajuru kala be nasra la ko de bajo kanyinin ka duwa to wala buwa bi jahannama woni li kala do be jahannama dinga de la mani ajabu ilayhi qajafuhu fiha ube mure wole katamina yu jabi ka ke drobi fili tasuma ko ciden ko na aqwafa ma aqafa la ummati ali aimmatil mudillina ciden ko be sram man to ni mo sugu munuma nyema fililo munu bu yere ke doni ke ba doni tu bolo ubati kam mo fili ode ni mo sugu ye to wambe min fatigi ka jabula ni saga inte foye saga kilinyi munye alaka jenyini kuro aw maslemana ya tumanga le tumbe so laje fon la sarate mena ka yeso be kanti galai sulemana aw ma ciden ka seba doya ciden salu borona nege sura bolola ya fosi kafili ko yebe janaba tasma do kamido do bolo ko la ciden tale ko ka sanu ta ko yi ciden re sanu min film makota ayi sanu fililin to bogola sanu ni saga ya sanu bolona nege ani saga julum valeri kabu sanu aw teseka je saga ko ni ko saga ko men ka sagi ko ka je ni ala de je bani na ala de kunni ni haramu ala jugude ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhidu aduwwan wa aduwwakum awliya tulhuna ilayhim bil mawadda ala bi kum mu'minu ni ala jugu ani aw yire jugu akano ka bismi wode na be kanu bila katuma ala ka jugu ka feti ni ko ala yire worola ko dembe ala bolo ko sai ala ka dende ko wulube ala ka den soro fete de la ni o ni sonjara ni o fete ala jugu en ni sonjara ni ala jugu taye aha ene ala be sega jenyo ko nyake tuguni ni eko ke ebe ala de ko ebe ala de fe ala ku jugu ye ninye en ni sonjara o de kore e o de kanu ni ala ka kanu be sega sabatia o te sega sabati koy ni wasile alaka jenyo oloni alaka kanute sega sabati foika alaka jenyo alaka jugu fara nyonya do foika alaka jugu ko dusukun kono de kaka foto ko kaka keta ko kaka fetu ko kaka nuvelu ko dusukun kono ni mo ke ini alate jenyo nyala de hari jiya ko fule eko etriye modoye eka teri jugu bile o fana etriye o be se katanyo on fe to se katanyo on fe donc ambe min fo nununa kana kaba sagala de kana kaba kunshi ni ode do kana kaba da kontiri ya nana min di man kana malo ya de alaka jenyini be alaka jenyini ni alaka hakebe alaka hakenye donc min ye awannin ko sugu ye hadam de shi kane kan lagara fere jinyan na fama lagarata ikani jiya ko bila kado dira hadama de manin ni nouvelle ni feta ikani bolo da kuro asagi ni dumunu de kana du alhamdulillah dem seni kuma saraka ke harbi e ko ni dendo musulmani do fana ha abin kam misiri krefe dawra bu sura yengul on ko ke kera tori be pe kenema petar gosida ko ale be sokono ngo safaye se to ko se to bira le madu ngo alhamdulillah ko hari sisa ya jija de hari sisa aya jija ambe ala deli min islamiya kanu ala ka do silamo dusukun kono kafiriya ani kafiri ke wali ni kafiri feto ala ku jugu yanu ka koniya do silamo dusukun kono ka dusukun fa ala kanula subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.